Ok, nyob zoo yom, hnub no kuj zoo siab tau txais ib qho khoom plig ntawm YouTube na. YouTube kuj xa tau ib qho khoom plig tuaj rau kuv, qhov no yom. Kuv mam li muab nthuav rau peb saib seb muaj dab tsi nyob hauv na. Es peb los saib ua ke yom. Kuv tsis tau paub tias qhov no yog dab tsi thiab. Hnub no ces kuj muaj ib tsab xov tooj hu rau kuv tias kuv muaj qho khoom plig uas yog YouTube xa tuaj rau kuv no na yom. Ces kuj pheej nqa los kuj yog qhov no, kuv tsis paub tias hauv yog muaj dab tsi na. Cia kuv muab qhib peb saib seb nws muaj dab tsi nyob rau hauv yom. Saib saib na, kuv yeej tsis paub tias yog dab tsi thiab na. Peb mam lub npe ua ke xwb na. Zoo siab, xyov yog zoo siab los xyov. Ui, muaj daim phab kas xiam no xwb. Ntawd muaj ib daim nas npas, daim nas npas no yog dab tsi? Ua lus cas thiab tsis paub li. Tas ces kuj muaj ib daim ntawv sau hais tias some subscribe, dab tsi rau lus cas tsis paub. Tas ces qhov no, wow, qhov kuv tos tshaj plaws na, nws yog ib lub logo uas qhia tau tias yus mus zoo nkauj tiag tiag. Li tsis tau pom ces muaj yus lub npe nyob no na, Hmoob Yaj Official for passing 100 subscribe. Pab mas li no na. Nyiam tiag li os. No qhov YouTube xa tuaj na yom. Tej zaum nej txhia yeej pom pom thiab tab sis no thawj thawj zaug kuv tau kuv zoo siab na. Hais tias nej tseem yuav caum kuv mus kom kuv tau lub no yog lub kub na. Lub no yog lub logo ntau kawg nkaus li. Ok, tag qhov no lawm ces saib toj pais. Hnub no ntshe nab lawv muab rau kom txhob tuaj pwm xwb, txhob muaj hnub no rau xwb. Tag ces yog qhov no, qhov no yog ib qho dab tsi thiab. Nej cov paub lus Meskas nej mam nyeem na. Tag ces muaj no xwb os, bye bye. Hnub twg tsis tau laib ces rau rau siab na, kuv ntseeg tias ib hnub twg peb sawv daws tsum laib ua ke yom, yog cov ua YouTube ib yam peb na yom. Hnub twg tsis tau laib los txhob maj tag zog, txhob maj tag kev cia siab, cia rau siab ua ib hnub twg yuav tsum laib xwb na, hnub no nws tsis nyuaj na yom. Yog leej twg tsis tau paub xab mas uas pais nqa lub logo no, leej twg tsis tau paub xab mas aus lub logo nyiaj no los tau siab deb na, sau ntawv rau kuv, kuv paub xab mas pais kom lawv xa lub no tuaj rau yus na yom. Tsis yog hais tias koj puv 100 leej nce, 100,000 leej pub tiv tas nce mus ces lawv yuav xa rau koj, tsis yog ntawd yom. Muaj ib qhab tos pais xab mas ntau mus thiab thiaj li lawv thiaj xa lub no tuaj na. Ces li ntawd sib ntsib dua.